kochani, dzisiaj testujemy takiego makaronika jednego. W Bułgarii jesteśmy na lotnisku, jest godzina, czekajcie, 8:42. Wstałem o 6, bo miałem o 7:15 autobusem dojechać do lotniska. Ale fajnie się tak buja, dobra. Tak się prezentuje nasz makaronik. Tak. Ja nigdy nie jadłem, więc pierwszy raz jem. Ej, dobry. Ej, dobry. Bardzo dobry. Środek jest jakieś dziwne. Ciekawe jaki smak. Dobra, jemy całe. Dziesięć na 10, fajnie. Tata, widzimy się w kolejnym filmie.